Tostele. Tamchi Yolmo, Pebe Mela, Yolmo, Keludi Longtim Lady, Ginzingiwa, Zumsaligi, Naimba, Passenger Yolmo. Tamchi Yolmo, Pebe Mea, come Sangbushunangato, or the Tumbuna Shunangato Mandia, Riva, Chumbuji Shakeva, Ginzingiwa, Zumsagi. Dilerim, Yolmo, Kelu, Yolmo, Chalu, Yolmo, Che, Yolmo, Rikjungala. Pemachimana Roram Wongha Imane Mande Samlotangdi Tatik Pekenang Ungeva Dilerimla Pebe Memegi Radio Melamchi FM XA Satolo 2 MHz leki Nampena Sata Takpara Zanima Aitaparti Kungjula Chujepeda 2 injo 2 ki partho Senang Tugimba Masimana Radio Namubda FM XA Satolo 7 MHz leki Nampena Zat Tawadi Kunjula Chuzipeda 2 injo 2 ke parla Senang Thukuimba Dilimra Peti Radio Raswa FM XI 2.3 MHz legi Nampena Zat Awara Zat Mingmarti Ngimala Chuzipeda Jinjo Ji ke parthu Senang Thukuimba Ngimuyumbrang www.youtube.com ledi Zambuling de Kalungbala Yunang de na Rangdi Kombu, Lambu, Holbudi Tizela, Senang Tugimba. Dilumabeti, Sata Takparang, Yulmulungbala, Kalte Kukejea, Kyongdi Femela and Sar Fulgenang, Onjeva. Dimidi Tongma Satala Femela and Sar Fulgeken, Yulmo Ramitsab Lungbadi Kechea. Ramitsab Lungbala Tangadi Chirto Rangdi Kipat Songyo Man Tudi Kechea. Yolmo Ramitsab Lungbadi Yolmo Lerimle Senang Sakeva. Masimana Tringing Imala Pebe Memela Ngensar Fuljimedi Sambachi Lerim Kyondeang Lipsingeva. Oh, Sambachi Lerim Ngensar Fulgemeda Tongla Nimboch Yelmogurma Ngensar Fulgemba. Gurmatingla Lebra Lipcheva. Oh, Sambachi Lerim Kyondi. Oh, Sambachi Lerim Senjela Kudi Junandong, Chio Vale, Trindi Lerim. Na Rametsa Lungbadi Kipa Songyo, Ada Nambayadi Kechaga Imbane, Kudi Junandong, Vilmo Kurmatingla, Lodi Lebra Lepcheva, Inzingewa, Zumsa. Yeah.
Yolmo gurmatingla eparanga lemaje trashitelek mede shuaimba thamji yolmo pebe memela yolmo keludi lungthim lerim ginjingwa jamsa pebe memege tanda chira rangde fmr radio setia khapedi yunangyo ena dimba yolmo keludi lungthim lerim ginjingwa jamsa rang lungbana alara kalde kyecha yolmo kelarang answer fulge lerim ginjingwa jamsa pebe memela ngimboji yolmo gurma tingla Tirinde sambaji lerim ngensar fulgemeri tamja shakyo yegeimba odi chillara tirinde ngimala ngensar fulgemeri kyongneungyo sambaji lerimde chimbale masimana rametsab lungbadi likhu tamakose gaupalika ward number 1 durak gaon ti chokcho adakche ningmar dongba yelma la ngimbo lapkyo ke cherang ngensar fulgeimba Rametsab lungbadi olmo pebe memedi kelu chaludi chirla chieba kanumayeva digi chirlaran tringde cha chumbo tombo ningmar yolmolala radio set yolmo lerimla pebchikeva laso pebe memea tandadi tizila yolmo lerim khongla ngimburang rametsab lungbadi kecha lapkemba kecha lapkemeda tonglani khonglala yolmo keludi lungthim lerim ginjingwa zumsade ning takpani trashidelek mere shuaimba trashidele kusus thangbu judeya ala थांसांमुरे ale dibur ki chi challenge ko ba ती कालकी स्थानीय निर्वाचन नामले वडा अध्यक्ष निर्वाचित कालकी ओले यहाँ तासे वडा सञ्चालन बा जुम्दे तासे wada adakche dwaindi kangula thula kanum thongbu ba ता ngai थोंक्यो अनुसार निर्वाचित कालसीमिजी शिक्षा स्वास्थ्य क्षेत्रला जनजातिकै क्षेत्रला केला दि अलि प्रोत्साहन पेकोन तरिकाले यहाँ ओको सेमनेते ramitsab lungba taindi kangula yambilla rong olum kyala vikas ti kecha lap pamune kanum khalde vikas pekodo ya kanum pedide vikas pekudo राजधानी हामै जिल्ला इनाङ तारुङसम्म विकासला त्यति तीव्र गति माथोंक्यो चुङे ओसोंगरा राङराङ्गी क्षेत्र लामले राङराङ्गी टोल लामले राङराङ्गी बस्ती लामले दि जम्मर किसिमले विकास बेकोसी जुन राङराङ्गी मातृभाषा वेशभूषा अले संस्कृति राङराङ्गी क्युपा झल्की दिगन चैते गुम्बा राङराङ्गी ठाउँ दि राङराङ्गी क्षेत्रले दि पहिचान तेर खुसीलाना रामेछाप लामले अब हाम्रो राङराङ निते onang kholang lungba nanglaranga yarki tang kosimana de ka lungbale ki tungsho kosu simana de dil mutenge yarki duro wadari राङ्गी क्युपा त्यसै यार थो ला क्षेत्र दि एकदमै विकट क्षेत्र आयो विकट क्षेत्रलाई सबैभन्दा तोङला प्राथमिकीकरण दि चिबेदेला न रोडला र तेते रोड लामे दि शिक्षा क्षेत्र काजुले होला विकास बेन्दी ओ क्षेत्रले दि गासिउ दि तेते तसे e lasola chokchola mangmo thuji nimemra chokchola de wada nangla de changmadi mike kaje eto तासे ngai थापेदिको डाटा अनुसार दि 3500 मिक्यादि ngai वार्डला तेको है लगभग 835 खिमक्यादि ngai वार्डला है 35 जनसंख्या मिक्या नांखोरला कजे प्रतिशत कजे मिक्या यदि छिके लुंगबलायबा कजे मिक्या यदि ngera yolmu लुंगबलायबा कजे मिक्या यदि नोनुमयबा कजे मिक्या यदि छालिन मेबा बिदि नि नम्रा खोल्दि देखे यायतो वडा कार्यालय डाटा अनुसार 2022 हारारीले वो बंदा बड़ी जोस्ती रोजगार की सिलसिला विदेशला डोगेन मांगबुए ओले बेरोजगारी लाकिन 40-50% बेरोजगारी खोङ नम्बायला छालिन मेबा बिदि खोल्दि देखे रो नम्बाय बेरोजगारी नम्बायला दि सोक्चो लागिदि ओंगिन्दिङ हिमायला दि कनुमु खेन्डे लेरिमे खमजिदि प्रटिक जेनंगेवा बेरोजगारी हामीले मुक्त हुँदै लागिदि व्यवसायिकीकरण ला जुको लातिदिङ एउटा पहल पेदे र ओसँग र गाई दिपाली बजेट लेङ युवा स्वरोजगार क्षमता विकासमूलक कार्यक्रम लातिमारङ तिप्च्या बजेट विनियोजन पेदे ओखले दि बेरोजगारी के युवा जातिला सिप विकास पेदिमारङ युला र रोजगार की सिर्जना पेगन कार्यक्रम के गाई ख्युङदे रामेछाप लुंगबला दे यल्म किलो यल्म छलो यल्म छे यल्म रिक्चुङ यदि कनुमेबा तासेसम्म गाई थोङबा अनुसार सिधा लाकिन त्यति साह्रो म्या सकेसम्म केही दिन नाङ्लादि उन पेगन सेमङ ए गाई ओखो योजना क्याङ जोदेरे र एकदम लागिङ पति क्याङ ओखलाम ए होलिम क्या यल्म किलो यल्म छलो यल्म छे यल्म रिक्चुङ न्याम सिंगे क्यालारि कनुमिदि यार्की तंगुरो लाखन नेतृत्व लेङजे लागिङ एउटा ठुलो प्रयास दिङ आइदि दिखोराइ आदिवासी जनजातिका लादि राङ्गी संस्कृति लोप कालसिङदेर थोङदे
र राङ्सा कृपाक्यादि वी अधिकार क्यादि अलिकति तिब्रेर हनन पेक्युक सोंगा र दिलना सुक्योङे निर्वाचित कर्मचारी क्षेत्र लगान काल्क्युक सोंगा र सरकारी तबर लमलेङ सरकारी कार्यालय लमलेङ काजुगले कन्ना पहल पेकुन्दी गाइदि एकदम अथक प्राइस ए लस ओन अंकोलारा जनप्रतिनिधि कलसिंग्यो छिडले क्या ताइन्दे कंगुला दिमिदि तोंगमा हिमाला जिगेन्दि मिकेदि इमरा प्रतिनिधि कलसिन भंजला जिगेन्दि मिकेदि छिडते कन्न मंगुदो दिखोला त सिधर लागेन तोंगला त किपाइकेदि थोइ बेग्ला एकदमै विकाट बेग्ला लाला दिकेन सुंगर अलिक पहिचान त्यति आबसँग म्याके लाकर लाना गाई युल्ला तोंगला नबा पहिचान साँच्ची र म्याके हैन तासिङ निर्वाचित कालसिमजी झन अलि तीव्र गतिले नागरिक तलादि जम्मर किदिदि तामाङ पुदेला न निर्वाचित कालसिमजी गाला ख्यात रूपले दि विभिन्न ठाउँला दि फलाना तामाङ लाकोइला न ओ गाई युल्गी मिकाइदि दिखो तामाङ मिङे है दिखो नि योल्मु क्षेत्र दि योल्मु मिङे यहाँ निर्वाचित दोजे भन्दा तोंगला र तासेला दि काजेसम्म गौरव पेखुला न खुनक्या यार्की युल्दी तामाङ मिङे खुनक्यादि योल्मु बस्तिङे बिडम्मना तोंगलादि एजुले नागरिक त क्यालादि तामाङ पुक्यो चिग्राइङे दिखो क्यादि तामाङ मिङे लाति मरा पहिचान काल्दे ओखो सम्म काल्दे त रामेश्वर लुङबालादि गजेल लोनंगला अध्यक्ष च्यालेन्ज जेकेन कंगुला रामेश्वर लुङबदि योल्मो फेबे मेयालादि छिडोरो किलो छलो छे रिक्यान जमरा लोमेन्ना योल्मु किपतिना डोखाइ मने होमेति तिङ समला एपतोरति डाइम्बा त गाई कार्यकाल लोङा ओङै गाई तर्फालामले गिरा मेङडो हैन विभिन्न सरकार मिक्यालादि चौचुदी विभिन्न सरकार मिक्याङिमदि प्रस्ताव जादी मरङ खुनक्याङिम एक प्रकार की समन्वयन पेदी दि लोङा नाङला सरकारी पक्षलामले दि गाई वार्डला अथवा छिमेकी वार्डला दि प्रचार प्रसार की किसिमले राज्य लामले दि इन्नाइन पेखुगेन कालसी र राङ्सा निकाय क्यालिङ इन्नाइन पेखु लतिदि सकेसम्म लोङा नाङला दि रामेछापला बृहत रूपले योल्मो बस्ती योल्मो वेशभूषा योल्मो संस्कृति योल्मैदि एकदम पहिचान पेजे लागिदि गाइदि अथक प्रयास रहन्छ हैन सकेसम्म दि लोङा नाङलाई जोस रामेछापला दि या बुले दि ओसे चुगेन लेगाङा पेगे र ओको पेगेन गाला अठोट विश्वास पंगे ए लसल ओ छालेने ओङ मिखुसिमाना दि चिडोरो प्राइस पेमिजि मेउङिन लाकिन तमनी ओङगा मे हैन चिङ लेगा दि प्राइस बिना प्राइस नि मेउङे प्राइस पेसिमिजि लगभग 100 सोच तितेला न 60-80 नि क्यालो लाकिन यहाँ विश्वास ए लस सक्सो लाला मंगबङ र तुजि जे ओनंगला रामेछाप लुङबदि दिजे दङ चाछुम केचे लापको जि चिङ ठिकै लिकेन नि सुनाङ त कुइम्बा तिङको रामेछाप कि योल्मो केला चिला केला न र सकेसम्म नेपाल अधिराज्य भर्की योल्मो केला एक प्रकारले उ विभिन्न ठाउँला कान्दी राङराङ्गी ठाउँले योल्मो जाति भाषा संस्कृतिलाई दि एकदमै कान्दी ठाउँला म्यापा ओ ठाउँला खेतीमा रङ लोप्चु चाहिँ एकदमै महत्त्वपूर्ण है जस्तो कि रामेछाप की सन्दर्भलाङ ताइर लात्याल्दिसी अलिक कम रहे हैन भाषा संस्कृति कम है ओसँग र म्याक्यो ठाउँ गियाङ कान्दी ठाउँला हेपा ओखो ठाउँला काल्दी मारङ लोपको नेपा कि ओखो ठाउँ कि मिला ख्योङदी मारङ ओखो ठाउँ कि होल्मकेल ख्योङदी मारङ लोपचुको नेपा कि ओखोति थक जम्मर राङराङ्गी क्षेत्रले राङराङ्गी ठाउँले पेकोन सुझाव तिर्के रामेछापला दि विक उपाय लागि पेकोन र लाकोन तामदी विशेष गरी राङराङ्गी क्षेत्र लामले राङराङ्गी भाषा संस्कृति लागि दि एकदम मन मस्तिष्क मिजिग्रा लाङकोसी चिलेलाना उही जनजाति पहिलो सम्पत्ति लाकिन्दिरा भाषा यिङे ओसँग र भाषाला दि भाषा संस्कृतिलाई दि माया पेकोसी माया पेदिमा जम्मर कि नेपाल अधिराज्यला र एउटा छुम्बो पहिचान तेङकोसी लागिन ताम्पेगे ए लसलस छौजलाला मंगबङ र तुजिसे
laso phebe meya trending imala ngigi ready set la pheb shidi ulmo lerim di chula kecha lapkyo gai likhu tamako se gampalika ward number 1 duragaon de chokcho adakche ningmar dongba yolmo lagimbo khongla ekemba yolmo ramechapte khonglagi sungan nangsingra yolmo ramechap lungbala yolmo kipa majid chirtu deje tengen kawa ongyo inayanga olungbala yolmo mande shayi manangba manguram pebemeya yunangyo ekemba osungbeanga rangdi yolmo de cha ngo khenma kuba sungbeanga indo ramechap lungbalaranga yolmo kipa einayanga lomenen kipa tangadi chirtu chongyo ekemba diam pebemela dimide tongma satalarang igi ngensar full singyo ekemba ngimumra tadi onginde longa chokcho mingmar yolmolagi yolmo ramechap lungbala yolmo kipayadi chirtu jibran cha chumbudi chalen zecheba sungdyang yolmo lerim la konglagi sungnangyo ekemba ngimumra kongla jalgendi kangbula kongla thogendi kangbula konglagi nginjengyo jomsato dikecha sungnangyo ba talodi bomji tangalerang yolmo kipayadi chirtu cha chumbulerimji tadik zenangje memedang konglagi dimidi tongmadingi malaranga sungnangyo ekemba osungbeya rewa jagyeba ninjengyowa jumsa yolmo ramechap lungbala lepkendi kangbula yolmo ramechap lungbala yolmo kelo ongje yolmo chalu ongje yolmo che ongje yolmo rikyong ongje nyamdi kalsingyo lungbala rangdi gipadira chokcho adakche kaljo sungbeyanga tanga khonglaimbo lo chilaong tanga mangseong sungbeyanga budget mangseong sungbeya konglagi di chalenia jeche chitu de teng kendaga malemba beti yolmo kipala yarki tangje bamande ninjengyo jumsagi rewa chumbuji jageba ngimimra kong lungbala far mangse phebemegi tamang chain nangyo inayanga konglaya yimba yolmora media sungnangyoba olum kyala far che juan legi sokpa kelu legi sokpa chalu legi sokpa olum kyala far yolmo kipadi sokpaya nepal yolmo samaseva sang yolmo foundation yolmo society dilmo sokpayagi cha chumo bedi yolmo ramechap lungbala farang zinang goimba dilmo sokpayagi cha chumo bedi yolmo ramechap lungbala yolmo kaskila yolmo gorkhala ziri okyala far yolmo keluya sumgyo pekosimana yolmo kipa tiring mede nangbar mede nang yaze dojeba men rang kipa rangrangire sumgyo pekoy sindu palchok noakot raswa chiran yolmo kipa imba mandi samlo thungde yunang simana yolmo kipa tiring mede nangbar mede nang nyamde raimba osungbeya tiring de lerimla yolmo ramechap lungbadi chirtu lakyo keja phebe mela kanumneba chinenang kanumnenang nithu dilmun chine semeri keja tangnang thubgemba odi chilla nidi khapar number imba 9861 11 9118 eparanga lemaji 9861 11 9118 kuke tuchi chichiku chichike la pepe tekkasiri kabar jenang tubuimba rangdi lungbala par rangdi korsala par chalin cha chumbuji jekenang esimana nginjengya jomsato sungnang tukaimba ngerang yolmo pepe memedi lerim yolmo pepe memegera sumgyu pemmi kusimana yolmo lerim legi pendo chiang ongjime pepe memegi dilerim gitya imba khoti memba ngati imba mande samlo dangang simana yolmo lerim legi yabule lerim yangen sar fulli nima tak parang sata tak parang yolmo lerim yangen sar full khudo opena yolmo lungbaya yarki dodo yolmo lungba yarki do anang yolmo kipa yarki do aimba osungbeya training mala radio ki nangyong nginjengyo jumsa tija sinjingeba